รื่องประจันคอกกำฮกหย่อมបងបងយើងឈៀងចូលទៅមណ្ឌលសុខភាពបន្តិចទៅអីប៉ុន្មានថ្ងៃនឹងខ្ញុំទៅអត់សូវស្រួលខ្លួនសោះចាំថ្ងៃក្រោយទៅបងប្រញាប់ទឹកបបោបាយជូកឃើញខ្លួនឯងទៅម្ដងហើយទៅអីទៅម្ដងមែនតែតាំងពីតងន់ជាមួយខែមែនហ្នឹងឥឡូវ6ខែអីអើយមិនបាច់ទៅញឹកពេកទេបងឃើញខ្លួនឯងមានសុខភាពល្អសឹងអីណែចាស់ចាស់ពីដើមកូនមកកតេលដែលទៅពិនិត្យពោះពិនិត្យអីផងហ្នឹងមិនឃើញអីតើចាំចិត្តគប់ខែចាំទៅតែខ្ញុំហេនមើលទីម៉ូតូដូចគ្នាពីអ្នកស្ដីប្រពន្ធទៅណាបាត់ហើយហ្នឹងអូសួស្ដីសំណាងសុខសប្បាយជាទេអីហ្នឹងហើយសុខសប្បាយទេអូខ្ញុំទៅមកពិសាចុះបងសរឿនប្រងទៅណាហ្នឹងអូថាតរតេញទូរស័ព្ទស្មាតមកគ្រឿងទុកក្រន់មើល Facebook គេហ្នឹងណាបងសរឿនតាន់សម័យណាស់តានេះចេះលេង Facebook អីទៀតហ៎ចេះតែរៀនលេងតាមក្មេងៗទៅហ្នឹងក្រែងលោមានសង្សារអីគេអីគេបងឯងចង់រកសង្សារតាម Facebook ប្រយ័ត្នចាញ់បោកគេថាលេងហ្នឹងណាសង្សារបងប្រហែលមិនទាន់កើតទេមើលទៅអានិមលមានទឹកមុនប៉ុន្មានខែនេះមើលទៅដូចជាស្លេកស្លាំងណាមានបានទៅពេទ្យអត់ហ្នឹងចា6ខែតែទៅពេទ្យបានតែម្ដងហ្នឹងមើលតែដៃជើងដូចជាហើមហើមឆាប់ទៅមើលសុខភាពឲ្យពេទ្យពិនិត្យមើលទៅកុំប្រហែលអសោះណាបានមិនស្រួលគេទៅពេទ្យខ្លួនគេហើយមិនបាច់មកដាស់ទឿតអីទេអហ្នឹងហើយគឺសំណាងឯងជួយនិមលទៅពេទ្យខ្ញុំគិតថាចាំចិត្តគ្រប់ខែចាំទៅមើលសុខភាពខ្ជិលទៅច្រើនដងគិតអញ្ចឹងមិនត្រូវទេនិមលកុំខ្ជិលអត់សោះណាត្រូវតែទៅពេទ្យឲ្យទៀងទាត់បើមានការអីគេអាចជួយបានទាន់ពេលនិយាយធ្វើមើលបងឯងហ្នឹងពេទ្យអញ្ចឹងមិនមែនពេទ្យទេតែបងក៏ជាអ្នកស្ម័គ្រចិត្តសុខភាពភូមិម្នាក់ដែរណាបងដើរបយលអ្នកភូមិពិសេសស្ត្រីមានផ្ទៃពោះឲ្យចេះថែទាំសុខភាពខ្លួនឯងផងនិងកូនក្នុងផ្ទៃផងអូអ្នកភូមិចូលចិត្តបងណាណាបកកែអួតអូបងនារីអ្នកស្ម័គ្រចិត្តសុខភាពភូមិខ្ញុំក៏ធ្លាប់ដាស់តឿនខ្ញុំដែរមិនអីទេបងចាំខ្ញុំឆ្លៀតពេលទៅមណ្ឌលសុខភាពចេះដឹងរឿងប្រពន្ធគេជាងប្តីគេទៀតអាប៉ិនេះមុខក្រាស់ណាស់តើវិញអូថ្ងៃណាយខ្ញុំប្រញាប់ទៅធ្វើម្ហូបឲ្យដាំបាយជ្រូកផងខ្ញុំទៅសិនណាណាបងទិញទូរស័ព្ទថ្មីបានកុំភ្លេចបរិញ្ញាខ្ញុំលេង Facebook ផងណាអូបាទមិនអីទេចាំបងជួយបរិញ្ញាលាសិនហើយសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាណាបាទសុខសប្បាយដូចគ្នាបានជួបសង្សារចាស់អាញឹមបិទមាត់មិនចិត្តទេបាននិយាយម្ដងម្ដងនោះផ្អែមប្រឡែហ្នឹងហើយមានណាបងខ្ញុំនិយាយធម្មតាតើពួកយើងរាប់អានគ្នាដូចបងប្អូនអញ្ចឹងគាត់ធ្លាប់រៀនជាមួយខ្ញុំជូនខ្ញុំទៅប្រឡងបងកុំគិតច្រើនពេកអីបងមិនទៅឈឺក្បាល5ថ្ងៃអីទេតើបើហ៊ានមកអញញ៉ៃជាមួយប្រពន្ធបងច្បាស់ជាត្រូវហើយត្រូវអីគេបងត្រូវអីមិនដឹងទេចាំតែមើលទៅដឹងហើយឲ្យតែហ៊ានបងកុំជិះលឿនពេកតិចតិចបានហើយប្រពន្ធពោះធំផងជិះលឿនមិនហ៎គង់តែទៅដល់ផ្ទះហើយឆាប់ទៅដល់ផ្ទះអាងទឹកក៏បាត់ក្តៅចិត្តហ្នឹងyou
Bông, chui liêng bởi lái hay đam bay chủ phong. Nhâm hồ xử nhạc tay sân đôi chỉ vô mốc đó lấy. Ngày nâng mạch tập xa dù mấy cồn. Hay bà bồn anh cắt ấy hả? Mạch dù mê. Bởi lại nở mật phẹ chà. Xa xong khỉa rộp mong. Nhâm vô mốc hồ cổ ổ chá ao mạch đứng hay mai. Ừ, miền cồn chẳng anh. Vô mốc ở cầm lăng chẳng hơi. Cả mai miền cồn anh còn chẳng đài. Ha, xâm rạng tích tư, ở ấy hay. Chăm mai thôi mà hôm. Cha mày. Mình chưa xâm lãnh cha. Mục đi cho đôi khóa chi anh chăng. Còn nằm ở đó phải thế. Vừa mục. Ui, bà bôn ơi bà bôn. Nhâm đâu chỉ ở xa xuống nóng khôn này. À hay mà chạy con. Xâm nàng á. Mới nó một bốn anh tâm đôi sọc của phiếp ta con. Chạm mau với anh xâm xoay xpênh nâng quả hai. Một bốn con anh nhé đôi chìm xa xuống tế. Nhâm toàn hai đai vậy mẹ. Bây buồn rôn tiết hai vậy. Chạm hai chạm nhâm chung tư. Mày ấy mẹ. Bà quạt là vô nhâm tay khôn anh của ban đây. Nơi chất nâng ta. Ờ mới bà dạp bà dạy nà con. Miền cả ấy chạp ở kia mà bạp mai lưỡi. Cha mày. Ê nè mơ. Mơ chuyên mơ sẽ đam cực trong tờ ná năng. Ồ bông sẽ rửa nè. Nhông ớt xa xuống luôn. Trong tờ một đô sọc hiếp. Ớt bẹt bởi nất mơ ơn tích bông. À cho xung năng tờ nè. Mình mở chuồn tờ. Con là vô lại tắc xoay spay á bông. Mà bảo chúng ta mở một làng chú hùa nháy ta. Tại sko ấy. Mà làng mà tôm á. Chà, ô con này. Miền song xa chà chạm đụng chăng ta. Bạn chỉ tìa tầm đôi sau cuộc hiệp rất năng ở toàn đặc bản. Đang tơ nát thế chứ mùi ảm mà xin đúng không? Một phật tọa thay thoáng ấy nằm toàn màu vinh tiến. Nì mớ mất có dù mấy. Xâm nàng, tơ một đôi sọc ở phía một tạch mớ cổn. Thầm ở này hơi cô ta màu đọt tèo với nháy. Mấy tê mê. Mìn bụ mạ cha chôn tơ ấy. Hứ, cứ mìn rương ấy tê. Bụ mạ cha, nghe nàng kê cốn. Sở rương, nở phùm chọp dương nâng ấy. Mày, chồng khơn kê đúc nì mô tơ tọa phá chá. Còn anh đã cất hướng nâng tiệt. Cái anh bán dễ khí nha dựa ở hai tay. Chẳng bán ta bảo màn ngay muốn lưu tầm lăng xâm lệnh đã khí nha. Chia bắt đây bảo phân nâng khí nha. Tôi ta xâm hỏa trăng nâng chưa chạy lực khí nha. Chạy ạ chia sài ở khí nha từ bên tầm máu. Tớ mơ vì ruộng nơi bán dịch đây sốc dùng với anh. Mai phép con á. Bảo chạy ta xong xay khí nha chờn bài bảo ní. Tại bảo đây bảo phân anh chẳng phí nha nâng. Đã đau tìm bình chọc thế. Nhóm vô lây mẹ. Mà bị nhóm xa lăng bảo phân phê. Khai cái chọt được bắt nữa mà. Ơi, bà bồn anh buộc bần cái chứ ơi. Miền phố hãy na, cái màu sẽ lánh khác vì con anh nô. Bạt. Bằng con ơi, bằng con. Bằng nàng ơi, bằng nàng. Bằng nàng. À hay, cho nẹ na kê, chỉ cần bà đá sẽ bà đá nâng á con. À rô nâng á mẹ. Miền ca ấy mới có sẽ khlăng khlăng mấy. Bông nang, ông con, bông mol miền hướng ấy bông. Bông miền hướng ấy hả, rô? Mấy miền này na cao ấy hả? Bông này đi nè, sao mà chết sọc phía phúm á. Ai khi mà phép bông này ông tham, đôi sọc phía kìm chun bông này mơ tầm tì pét bằng ấy chơi. Hả? Thà mấy bông tầm tì pét bằng ấy? Hả? Nì mô miền hướng ấy hả? Hả? Muốn nâng mà dọc bọc, khi nhầm tốc mai tầm đôi sọc phía, hai chú bông này đi. Còn cũng không hiếp chăm lang là mọ chỉ mỗi bông mol. Cót bưng khi mà em phải bóng hả bóng? Mẹ, khi em lang lượt tia dồi bàn sân mẹ. Đã ai nữa
nâng sở rộng ai mai phong nè con. Ơi, ọ con hay rô, bàn mà phép nâng. Bàn ấy tê ôm, nhầm liệt sân hay ôm. Ơ, tớ chọc mùi. Bong sống tốt nếm mồ. Ôn bị đi cố thân ạ thông. Đại sao ta ca thuê bà hè rồi bọc bong. Bà ơi, sống của mọi bà bôn nâng con cho mình rừng ấy ở sao. Con sống lành bục. Ôi bục sống tốt. Cái nhóm có khó đại bong. An thảm ấy mấy. Bị tư tầng mai tầng con. Thà con tứ tụp nâng miên tùm ngốn con nằm bồn. Ai mai nè, chỉ chả tùm nâng con mình bán chuối đá tươn con tiết. Bông nang, bông môl, bông cũng cất chờn bê. À lời nâng á, bông môl ọ ấy. Miên ấy thở bà rõm tiết đi. Bát nâng ấy, tèng mà đai tiền con khăn ông buông miên sạch thập hiệp ấy. Rương sống khăn cư nì môl trở thai bông bòn sổ gặp hiệp ở bàn mòm tòm. Cũng ói miên rương chân cát lang tiết nè. Nhóm mọi miền rừng đi cả làng chung phụ bộ phụ nâng con chung chị đại thát chung son dạ. Ồ con này bong sở rươn. Nè ri, đã bán chui nhóm. Con sẽ ấy tế bong. Dương chỉ nạ phong phong rồi bong cho mùi khăn nì. Chị mình phát bị ca chui dù ở xa khăn nì tờ vinh tờ máu ấy. Nâng ai, ồ con tràn bê bộ dương yên á nè. Ồ con nè thằng Pi ơi. Ní, mò bị khi mà lại được kết bị rương đầm nam ở bà lai bà lọc nâng á. Mà sao bạn kết cú bị sốc có phía bà bôn côn. Ăn ta mây. Mà giáng Khi nhóm lùi khăn giữa rươn anh phong. Đã chết ta mau hai rương sốc có phía bà nì môl. Chuyên khi nhóm chụp đây là tiết nu. Mách bằng anh cận chăng. Chạp tăng bị chạp đai khi nê chụp đây bà bôn máu. Công tha lai có bắt chất bà đây. Xong bây ta kết. Có khi nhóm đá giảm ái đấy. Khó hướng mến. Xong tô bà bôn giảm lành. Bong phải chăn khó rương. Nè, chăm ngày cái rối. Chăm bong phải chăn này trời rương. Xây thế bằng ai nữa. Xong chạy thân nam mà nè chừng ngừng tênh. Hay tục bê là quạt xùm hé. Ở miền cầm lắng phong nế. Ba nè cô. Ô, nè cô. Bọn khí nhóm trời xùm ra bệt mà ngay đấy nè cô. Chà, bà hai chị buôn phèm ngay, đầm bay bến, tam đàn sập hiệp cho ngữ sân. Nè khô, ta con nhóm át miên hướng ấy ớt, ta hóm đo ngay cán. Mẹ này khô mùi, ta con nâng chào khô nhóm á, mình ấy tê á, mẹ nế. Khô nhóm hiên xoan giá tê mình, dùm khán cứ ôn phó kháng nè, thời chun bà bốn tầm đồ sọc ở phía bần nợt tây bua, ở ban tiên toan, tam ca cầm nọt rồi bọc khủ bẹt chùm ní nhá. Hay bà miên à ca ra ấy mình xuống, cứ thờ bà nhạp hột hộp bẹt phliêm. Công sự ngọm nơi bà tía. Phú sợ trái miếng bà tây búa. Bà chôm nâng bánh hà trởn giang ná. Cha nè khu. Ba nè khu bẹt. Chạ thân nam hơi sự ngọm kênh tư. Ở chạm miên cả lắng ná. Cha nè khu. Nì mô lúc xâm rạ cho ná. Ông sợi xâm nàng. Khi chôm cực liệt sân ơi. Chạp tập tía toàn mình nơi phư. Khi nhóm cả tới đây. Ông sợi bong bong. Chạm một ngày bi tiết. Chạm nhóm chiên mà mơ mà đong tiết. Sốc sợ bài tên một đai tên con nạ bông. Cha ốc con này nè ri. Nâng ai. Bông sợ rươn. Ốc con chả nè ri. Tớ chọc mùi ốc con này. Ta, ôn anh sẽ ngóng kê nhá ôn. Cha bông. Xong sắp tới miền Tây Púa, tới bình nất Tây Púa nâng một đồ sọ cập hiếp dàng hạc nát ai bàn buồn đóng, khăn nông ẩm lòng bê miền Tây Púa, đâm bay đăng bí sọ cập hiếp mặt đáy, nâng ca vị vọt rô bát tìa ruộng khăn nông Tây, đăng bí sở nhà cổ thân áp xe im xếng chùm Púa mặt đáy nâng cốn. Nâng đâm bay tựa tuột bán, ca chạp thân áp bằng ca chủng ngữ tê tà nốt tam bên cầm nót nâng thân áp cổ hiện đáy, tựa tuột bán ca phía bá, rứa ca này nòm toàn bê về lía, prom tăng tựa tuột bán ca ọp rôm thay tòm sọ cập hiếp nâng ca bò rịp hộp chùm nấy à hà. เรื่องประจำข้อกำหนดขยมผลัดได้วิจุสตรีเอฟเอ็มร้อยปีขนมกำบิดทีสกปรกกรุษานิปนได้เนสไรหังสัมพอ
ែសម្រួលដោយលោកស្រីវួនសូវរីបច្ចេកទេសសំឡេងនិងបញ្ចូលបទភ្លេងដោយលោកអ៊ីវឌ្ឍនាឧបត្ថម្ភដោយកម្មវិធីរបស់ប្រទេសស៊ុយអែតសម្រាប់ការប្រើប្រាស់ ICT ក្នុងតំបន់កំពង់អភិវឌ្ឍ Spider